Hello viewers, aro welcome back kura ase. Etia ami office para ghurai kena ghor te. Etia tu 5:30. Last time ekta moi etu gastric laga dawai ase koi kena, etu touch me not tu, etu laga pata opor te moi video khan banaise tu na, bishi manu para etu la opor te bishi huta huti kuri thakise, ki pata ase, ki ase, ki ase. Video tu moi bon kuri di kena ena rakhi thakise. Moi ke phone kurise. Moi ke phone kuri kena, etu apni etu video te apni etu touch me not laga tu apni ayurvedic eneka na likhibo thaka apni likhise. Etu tu fine bi khabole, jail te bi jabole chance ase. Etu tu olop correction kuribi. Mane, taikhan ayurvedic na likhibi koi kena, taikhan moi ke ena phone kura ase naki. To moi etu para etu ayurvedic khan na likhi na moi etu kati di kena moi etia tu aro moi etu khuli kena ase. Etu la opor te bishi manu para moi ke huta huti kura tu, etu dawai tu ki ase koi kena bishi huta huti kurise. Moi etu din para hi moi etu khai khai kena etia tu aram hoi jaise de. To khotom hoi jaise moi bi. Etu kunba para ani dibo inia kuri kuri kena khai thakise. Moi video khan na banai kena mane apni khan ke dekha nai. Hoile moi para khai thaki kena etia tu iman din pasor te khotom hoi jaise. To bishi manu apni khan ke kobole mon hua tu etu touch me not tu ki ase? Bishi manu para moi ke ena huta huti kuri aro bishi manu para jani kena kha khan bishi ase koise de. Aro kunba tu moi ke rasta te log kuri kena etu khai kena bhal hoise koa khan bi ase. To aji tu moi thik thak apni khan ke dekhabo. Longkai Bosti side le moi ke kunba mola friend khan etu Longkai khan para etu side phane etu Wakching rasta side le bishi ase koise etu touch me not tu. Etu para aji tu etu location dekhai di kena ase moi ke. Etu jai kena aji tu bosta tu thik para lobole ase. To moi apni khan ke location bi dekhabo, jaga bi dekhai dibo. To kunuba khan, ki kobo, apni khan ke tu sob koi dise, aro bishi manu moi ke enaka koi, etu tu kinaka khabo, kina kuribo lage, enaka bishi huta huti kurise. Etu tu moi apni khan ke bi eman details apni khan ke banai kena bi dekhaise nohoi. Etu loi kena, bhal para dholai kena, etu pata khan tu aji khabole, kali khabole saman, olop hat para molai molai kena, etu laga pani ola pasor te, glass te pani loi kena, etu olop enaka bijai bijai kena, etu mix kura pasor te, chakni te thik para enaka taila pani tu filter kuri kena etu khabi koi kena eman details koa pasor te apni khan kina khabo, ki kuribo aro huta huti kuri thakise. Moi aji la video tu apni khan ke aro etu bi moi dekhai dibo, ena khabi koi kena bi aro dekhai dibo de. Etu aro etu touch me not tu ki laga jungle ase apni khan koi thake. Etu para moi jai kena touch me not tu bhal para apni khan ke dekhabo. Pata tu de, etu pata ase koi kena bhal para dekhabo. Etu para pata bi sabi aro kunuba khan eni etu Mon laga khan, Mon town te thaka khan apni khan chuti na, etu pata tu kote pabo na, ana koile tu moi jai kena chuti thakise, bishi thakise koile moi apni khan ke koi dibo de, apni khan bi jai kena etu jaga para uthabi. Aro bishi manu para etu moi etu dekhai dia pasor te kha khan bi ase koise, moi bi jana nohoi, moi bi manu khan para banai kena kha aro bhal hua khan para etu khai de koa para moi bi test kuri saise, to moi bi bhal hua para moi ekla ke bhal hoile nohobo koi kena apni khan ke share kura ase. To etu la opor te etu ayurvedic eneka likhi thaka para moi ke olop complain ahise. Etu para moi etu ayurvedic khan kati di kena, mane moi aru dubara moi eneka upload kura ase de. Etu para, etu tu pata tu bishi jaga te napabo. Kunba kunba jaga te pai niki. Etu para sai thakibi etia, Chongra Mojun jabole kuri ase. Etia tu koa nisina moi office para etia ahise. Etia tu 5:30 ponchibole kuri ase. Hoile bi iman dur nai, rasta bhal ase, Wakching la rasta tu. To chalo, bane raho. Chakul hoise. Etia ghurai na ulabo koi na. Chalo, de. Etu moi ki koa toh, etu jaga te, etu jaga para shuru kuri kena pabo koise de. Etu toh, etu opor side te, poila time te dead body cholai thaka ase. Opor side te, etu jaga te, etu thik ekdum turning ase de, etu jaga. Etu jaga, Wakching side para ahile toh, etu jaga te thik turning ase. Aro, ipine short jabole rasta, aman etu junction toh olabo lage toh, rasta, kacha rasta toh purana toh etu thakibo. Moi olop dekhai dibo de, etu punchise. Moi ki koa toh etu jaga te punchi kena bike toh etu jaga te rakhibi koise. Etu jaga te bike rakhi kena etu jaga para enaka bicharile toh osor osor te bishi ase koise de. Etu para jodi etu jaga te paise koile toh apni khan ke dekhabo de. Etu jaga para Mon para enaka ahise koile toh enaka thik ena thakibo de. Etu jaga turning na. Toh etu toh rasta toh etu ekta rasta enaka ase na. Etu rasta etu ipine bi bichari sabo toh moi de. Aro etu para moi ki koa toh etu army camp toh dikhibo lagi koise. Toh army camp toh phane ase toh dikhi ase opor te. Army camp toh yate ase. Tai khan koa toh army camp aro niche te nodi. Nodi pabo na koise. Etu osor te sabi koise. Etu osor te sai hisab te etu ase de touch me not toh. Etu ase de. Dikhi ase? Etu koa ase de touch me not. Sabi. Etu lobole aha ase moi. Ase na nai moi dekhai dibo aro yate. Yate bi ase koise. Etu kati kati lobo. Ena hoina apni khan bi bishi thakise koile toh moi koi dibo apni khan ke. Ahi kena lobi kena. Sabi na, etu koise koile toh bishi ase de. Dangor dangor ase de, etu kati kati lobole ase. Bishi ase. Bishi ase. Bishi ase. Etu khan kati kena lobo. De. Etu pata toh apni khan bi bichari na ahi jabole toh jada pabo de. Ena kati kati ghor te sabo de. Etia toh moi dangor dangor he lobo. Ena dangor dangor ena he lobo. Ghor te he bhal para sabo. Hosa koise toh, moi ke etu jaga te bishi ase koa toh. Etu time dibo lage de. Etu loa toh. Dikhi ase na, eman dangor dangor eh. Moi last time etu bosti phale para jaga toh bishi chutu chutu thakise toh. Aji toh bishi ase. Etu apni khan lobole thakile toh kote pabo na, koa khan bi bishi ase de. Apni khan etu etia koa nisna etu Wakching rasta te ahi kena etu etia koa la jaga, etu turning jaga te thik ase. Etu jaga para khali etu ekla nohoi kena olop niche te bi ase niki? Niche side te bi thakibo niki? Etu moi apni khan ke koa laga jaga, etu turning thaka jaga. Mamuli nohoi. Bhorta ase. Apni khan bi ahise koile etu jaga te mati ekta khundi kena ase etu jaga. Etu thik rasta osor te na, etu niche te. Bishi ase de. Bosta te thik lobo. Mamuli nohoi. Etu niche niche te nai. Pura etu touch me not te ase. Pura touch me not te ase. Dangor dangor na. Mamuli nohoi. Moi toh thik se loise de. Aru etu toh moi toh etu jaga etu sabi na, etu dangor dangor na, eneka dangor dangor khan de. Etu pura dangor dangor, etu pata muri jabo ase de. Sabi na, eneka dangor dangor na. Etu niche te bi pura touch me not te ase de. Etu sabi, apni ene sabi, etu nodi, niche te nodi dikhi ase na etu. Etu la opor te, sabi de, eneka dangor dangor. Etu aji toh kokai ke bi dibo. Kokai bi etu bisari thakise koise. Eneka dangor dangor ase de. Etu koi dia karne etu sati ke thank you de. Tai para etu jaga dekhai dia karne thank you. Bishi khushi paise. Bap re. Ai, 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 etu toh eman bishi thaki kena najani kena eman etu ki dise, uthabi. Eman dur bosti te jai kena. Etu sabi na. Bap re. Manu hoile bi kata bishi ase de. Kata bishi ase. Iman bi thakibo. Boise de. Etu bosta sabi na asol etu. Etu sob khulise koile toh bosta bi phota rakha ase. Sabi na. Ama, mani moja ase niki. Ena basi mani lobo de. Kile? Bishi loile bi etia toh jaga jani jaise, bishi loile bi nohobo toh. Etu para fresh fresh khabo, ahi kena uthabo, ahi kena uthabo. Etu khotom hobo, ahi kena aru lobo, ena kuribo. Etu jaga jaga te na bishi ase de, aru opor te bi sa nai. Moi hisab te etu jaga jaga te bishi thakibo. Kata khan bishi ase, apni khan chakku khan bhal loi kena ahi kena. Eneka apni khan bi, eni last time moi koa nisna etu gastric thaka khan toh. Eni apni khan bi try kuri sabi, khai sabi. Aru etu etia agi te moi koa nisna. Etu pata khan toh na. Etu pata khan toh sabi, agi te moi koa nisna. Etu saman saman. Etu sabi. Etu de, etu saman saman bhangai bhangai kena, etu toh thik para tholabo. Thik para tholabo. Thola pasor te, etu morning te khabo, rati te khabo, etu pet khali te khabole ase de. Ena khai thakise koile toh pakka apni khan aram hobole ase. Dekhai dibo de. Moi etu bosta bhitor te hali lobo de. Thamali niki, kata bishi howa para na. Bishi dikdar ase etu. Dhalibo napare toh. Dikhi ase na? Eneka loise de. Etu kata khan sabi de. Kata khan bishi thaka para na. Etu bishi dikdar ase de. Etu bag te halibole bi dikdar ase. Etia moju la majo te aro halibole karne dikdar hobo. Ekta bi nacharibo lage. Dikhi ase, eneka half loise de. Dikhi ase na? Apni khan ke etu jaga dekhai dibo karne, jaga dekhai dise. Etu jabo. Jai kena apni khan ke kali morning hoile bi, aji rati hoile bi eneka khai koi kena etu dekhai dibo. Etu ase. Kina khai etu olop dekhai dibo apni khan ke, etu ase. Etu para apni khan bi mon te thaka khan apni khan pai jase etu. Bishi jaga te thakibo pare, hoile bi etu bisari kena napa khan toh etia koa la jaga te ahi kena apni khan lobi de. Etu loi kena khabi de. To moi juntu ulai ase. To etia to etu bana khan rasta khan na dekhabo, etu bana khan aro kha khan etu khan nisna dekhabo. To chalo. Ghor te pungchi jaise de. Iman loise de. Iman paise. Mamuli pa nahe. Etia to sabi na etu khan sengabole time lagibo to, ma bi ahibo. Etu khan sengabo, fridge te rakhibo, aman to fridge te rakhibo. Etu parise bole to etu ghor te lagale bhal hobo de. Eneka ase de. Sabi sob to interest opor te ase. Dikhi ase na? Eneka chili ase de. Etu dikhi ase. Pura, etu tu moi lagabole ase de, etu tu na. Tyre, dangor tyre loi kena ghor te etu mati pura hali kena, etu tyre bhitor te pura ek bar sa halibo. Ena hali kena, etu kunba kunba tu olabo, tate olaile tu etu khai thakibole karne moi etu tyre te lagabo. Etu bi ase na. Aro sabi tu iman mehnat kura tu, eneka olai tu kumti. 30, 40 times khabo tu etu tu. Etu bhal para dholabo lage de etu de. Ena hoi jai. Hoile bi moila khan bishi ase de. Kutta la paikhana na thakibo lage. Ena ase. Sabi na. Dikhi ase. Sabi na. Mamuli mocha bole ke. Pata to etia to thura para fall hoi jai ase. Etu khuli nathake de. Thurise koile to etu to ena homai jai. Eneka ase. Etia time 9 baji hobole hoise de. To 9 baji hobole hoise. Etia to ami 13 nisna te moi bhat khai loise na. Etu baji te 9 baji pongchibole hoise. To bhabna kuribi kiman deri hoise. Ami eku nakhai na. Etia to homabole ase. Etia to sabi. Ini sabi apni khan eneka bona bibo ase. Hath te eneka ase na. To etu to aji aro kali. Aro bishi deri rakhibo napare de etu toh. Aro moi apni khan ke ekta kobole mon hoa toh etu apni khan etu fridge te rakhile bi na, etu bishi thanda hua jaga te narakhibi. Nohole toh kali morning toh utha time te apni eneka rakhi dile bi morning te toh ice hoi kena pai de, etu bishi diktar hoi. Aro bishi thanda hoi. Etu pra bishi thanda nohoi kena kali morning khabole hole toh bishi thanda nohua jaga te eneka cup te eneka hali kena rakhi dibi. To etu tu moi etia khabo aro kali morning nimite khabo. To moi etia kha bi dekhai dibo etu sabi. Sabole tu khin laga type te ase de. Etu tu pani logot mix kurina khabole ase to. Buji na? Kom kom nisna bi ase de. Kom kom nisna etu ki kobo etu, bacha time te etu ama khan etu ki koi, pereng kari khila time te ekta pata ekta kamu chipai na. Etu pata nisna ketiaba eneka bi ase de etu kom kom toh. Gorom pani. Etu chakani para filter kuribo de. Etu ase. Light aise, thik light aise. Enia kuribo de. Etu ghor te toh duijon para khai ase de. Moi ekla khan hoi kena na. Bishi bhorta bi nakhabo lage. Bishi kom kom hoise toh. Tahan bishi bhorta hoise de, etu kali morning khabole rakhibo. Etu duita na, etu half rakhibo, etu half rakhibo. Kali morning khabole. Etia toh apni khan ke koa nishina, etia toh humabole time hoise. Etia toh eman khabo lage. First class. Etia toh eku nakhabo toh humai jabo. Lo, ekdam morning toh uthi kena, eku nakhai kena, etu khabo. Thik para khai lobo, etu pasal te pani khabo. Pani kha pasal te ini half an hour nishina thaki kena, cha sa khabo, bhat khan khabo. Ena hoina aru din te eku nakhai kena thaka time te din te bi khabo paribo de. Din te pet khali, pet khali time te khabo lage de. To etu ase, apni khan bi try kuribi. Etia toh humai jabo de. Good night. Log kuribo next day.